Las batallitas de Yoda. Hoy, insomnio. La. Joder. ¡Ah! ¡Entró el cerdo! ¡Ah! ¡Me he cargado al cerdo, jefe! ¿Despertado tú me has? ¿Cómo puedes roncar tanto con lo pequeño que eres, joder? Reunión Jedi, mañana, primera hora tengo. Pues te aguanta, ahora te quedas tú despierto, ¿vale? Tanto roncar. Tanta fuerza y tanto midicloniano de los cojones, hostia.